umur 15 hari dan berbobot seperti ayam umur satu bulan mungkin teman-teman nggak -teman percaya kan kalau ini umur 15 hari Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh buat teman-teman AJT -teman Channel sekali ini saya akan review pembesaran yang berumur 15 hari tapi berbadan seperti umur 1 bulan apa sih rahasianya nah sekarang kita akan lihat sendiri ayam umur 15 hari tapi berbadan seperti umur satu bulan Oke okay. sekarang kita akan cek dan lihat apakah benar umur di 15 hari ayam saya berbobot seperti umur ayam satu bulan Oke okay. nah ini dia ini dia teman-teman ayam umur 15 hari tapi Berbadan seperti umur ayam satu bulan ya teman-teman Tuh besar-besar ya Ayamnya besar-besar Nah ini yang hasil saya tetaskan dengan kain teman-teman Yang sebelas ekor itu teman-teman ya Nih teman-teman bisa lihat sendiri Bodinya juga gemuk-gemuk tuh teman-teman Nah ini baru umur 15 hari Nah rahasianya ada Saya cuma dikasih minum ini ya tapi ada yang bisa menggemukkan badan ayam ini, bukan hanya sekedar minuman air putih loh. Ini nanti ada saya kasih tahu ya, teman-teman. Apa sih yang bisa menggemukkan badan ayam ini ya? Nah, teman-teman bisa lihat sendiri perkembangan anak ayam ini. Ini umur 15 hari, teman-teman. Tapi badannya seperti umur 1 bulan. Nah, teman-teman bisa lihat sendiri kan? Oke, sekarang saya kasih tahu apa minumnya agar pertumbuhan ayam ini cepat besar ya. Dari umur 15 hari seperti berbobot umur 1 bulan. So, ini asli ayam kampung teman-teman. Teman-teman bisa lihat sendiri, ya kan? Oke, sekarang kita akan kasih tahu apa sih obatnya. Nah, oke, okay, ikuti saya ya. Kita tutup dulu ya. Nah, saya akan kasih tahu. Oke, okay, sekarang kita kembali ke kandang. Nah, oke, okay, teman-teman. Nah, ini teman-teman ya. Ini yang saya pakai. Nah, teman-teman bisa lihat sendiri ya. Indikasinya atau komposisinya. Nah, merangsang pertumbuhan ayam pedaging melengkapi segala kebutuhan vitamin dan asam amino yang perlu bagi pertumbuhan meningkatkan efisiensi ransum pedaging lebih gemuk. Nah, nah ini namanya teman-teman ya nah namanya neo bro ini untuk ayam pedaging atau ayam boiler lah oke teman-teman sekarang saya jelaskan lebih lanjut lagi kenapa saya pakai ini dan kenapa pertumbuhannya lebih pesat kan nah ini ya teman-teman ya ini umur 15 hari kenapa lebih pesat ya itu saya menggunakan Neo Bro. Nih. Neo Bro. Nah, kenapa saya pakai cara seperti ini air minumnya? Bukan yang ada di sini ini. Nah, saya juga ada tempat minum. Nah, ini nih. Ini tempat minumnya. Cuman nggak saya pakai. Karena kalau saya pakai yang ini Kalau saya pakai yang ini Dia akan terjadi penguapan atau terjadinya gas dan kemungkinan untuk ayam itu akan mudah sakit teman-teman tapi kalau kita pakai seperti ini nah dia dalam setengah hari air itu udah habis jadi kemungkinan untuk sakit itu ya 0% lah Nih, itulah keuntungannya Kenapa saya nggak pakai tempat minum yang tadi ya tempat minum yang dijual di toko-toko. Kenapa saya pakainya yang seperti ini? Karena fungsinya lebih bagus ini kalau menurut saya ya, tapi kalau menurut teman bagus-bagus bagus yang tadi ya, itu terserah. Kalau kesimpulan saya selama saya beternak itu ya minumnya seperti ini. Karena saya sering ngalamin kalau pakai alat minum yang tadi terjadinya penguapan gas dan akhirnya ayam itu mudah sakit, rentan dia. Nah kalau kalau kayak gini dia nggak akan mudah sakit. Nah kalau segini kan cuma nah dari satu bungkus ini bisa dipakai tiga kali teman-teman. Bisa dipakai tiga kali. Nah ini secukupnya kan airnya juga cuma sampai segini doang. Dia setengah hari juga habis teman-teman. Jadi ayam-ayam kita juga nggak bakalan mudah sakit. Nah, ini contohnya teman-teman bisa lihat sendiri ini ayam umur 15 hari dan berbobot seperti ayam umur satu bulan mungkin teman-teman nggak -teman percaya kan kalau ini umur 15 hari tuh teman-teman kan nah cukup sekian assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh kalau kalian memang senang dengan channel saya jangan lupa subscribe Like, share, dan komen ya. Salam sukses untuk para peternak. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.